Centymetr dalej kawań. Prawą krzyżem. A ty kurwa, cyk, cyk, cyk. Dawaj, dawaj. Ta levá noha, levou nohu zasedni tu hranu. Tam. Tak, tou rękę ewentualnie, tou rękę. Dawaj, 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 do góry. Dobry. Tak, trzymaj nogi. Trzymaj. Pojď, pata, pravá pata. Trzymaj. Patu, Tak. Super. patu, Dawaj, tak jest. pata. Dawaj, no. A później mi się dla mnie to było takie, jak tymi jajami, tak. Dawaj. Pojď. Dawaj! No, dawaj! Trzymaj, dawaj! Dawaj! Jo. Kurwa, no nie masz 1C plus! Za łatwo No wchodzi. ja! Kurwa. Nie no, bez jaj. Faktycznie łatwa cyfra. Dawaj Łukaszu z dołu tu. No. Jak tu góra? Nie no, 7B to ma na 100 ten stanie, bez jaj. 7B